Langsung aja bang ya, kepiting menjepit kerang-kerang di lubang batu, pasang kuping semuanya biar terang. Nih hadapin aneh punya jagoan satu persatu. Mana? Oh, mana nih? Bang, makan dulu di kampung Jos, gua makan di Bandan. Kenalin nih ayah dia nang penjujukan Pangeran Pandan. Bang punya tanah ditanemin sawi, badan masa habis cangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Ya dah. Pegangan. Pegangin. Oh, salah ya. Oh, iya. Bang, ntar balik kontak lagi. Tuh bang, ini baru pikir bang, kembangannya. Berantem nih urusan. Ini hari urusan berantem, tapi abang punya nggak kembangannya sebelum kita adu isinya? Bang, ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa saya beli. Musuh nih Bang Dani kagak pernah cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Dani lari. Bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang di kayu putih punya jagoan? Nih jagoan Bang Dani, Bang hadapin satu persatu. Ini pengen lihat ya bang, ayo. Ini. Ini anak ondel-ondel. Kecil amat. Jangan berhenti sebelum Bang Dani nyawer tuh. Awas. Cepet banget tangannya, heran. Tahu anak siapa tuh?